Şömineler. Onunla kimi zaman koca bir evi sıcacık hale getiriyorsunuz. Kimi zaman sadece ateşin cazibesine kapılıp soluksuz bir seyre dalıyorsunuz. Kalorifer sistemlerinin ortaya çıkışına dek olmazsa olmazdı şömineler. Aradan geçen onlarca yılın ardından ısınmak için pek çok yenilik çıktı ortaya. Ama şömineler modern kültürün yakasını bırakmadı. Hala birçok evdeler ve hala üretiliyorlar. Adeta zamana meydan okuyorlar. Şömine üretimimizi yaparken öncelikle Şile tarafından gelen dağdan özel çıkan kumlarımız, silis kumlarımız kullanılıyor. Onlar elenerek fabrikamıza geliyor. Fabrikamızda bu kum kalıp kumu olarak geçiyor. Merkez fabrikamızdaki çizimler ve modeller doğrultusunda burada kalıplama aşaması gerçekleşiyor. Fırınlarımıza, ocağımıza attığımız metaller 1550 derecede eritilerek kalıplarımızın içine dökülüyor. Bu sayede kalıplarımız şöminenin iç haznesini oluşturmuş oluyor. Bunlar daha sonra çıkartılıp temizlenip merkez fabrikamıza gönderiliyor. Önce bilgisayarda şöminelerin çizimleri yapılıyor. Mühendisler çizim yaparken dağlardan özenle seçilmiş kumlar fabrikanın yolunu tutuyor. İşçiler o özel kumları özenle elekten geçiriyor. Ve fırınlar, şömine yapımında kullanılacak metaller ateşle dans ediyor. Aslında her şeyin başladığı yer dökümhaneler. Şömine üretiminde öncelikle dökümhanemizden başlanıyor. Dökümhanemize gelen özel kumlarla kalıplar yapılıyor. Daha sonra bu kalıplar içine ham maddemiz olan pik ocakta eritilip yaklaşık 1500 derecede analizleri alındıktan sonra kalıpların içine aktarılıyor. Kalıpların içine dökülen sıvı malzeme 15 dakika bekletiliyor. Bekletildikten sonra sıra o kalıpları çıkarmakta. Hemen ardından temizleme işlemine geçilecek. Tabii en önemli unsurlardan biri de o şöminenin nasıl yanacağı. Bu çok titiz bir konu. Çünkü işin ucunda sağlığımız var. Şöminenin yanışı ile ilgili şöminenin ağız kesit hesabıyla bununla doğru orantılı olarak çalışması gereken bacanın hesabının, mühendislik hesabının düzgün bir şekilde bilinçli kişiler tarafından yapılması gerekiyor. Bu hesaplar bilinçli eller tarafından yapılmadığı zaman şöminede zehirli bir gaz üretildiği için çeşitli problemler yaşanabilir. İşte bilindik adıyla, halk dilindeki adıyla şöminenin tütmesi dediğimiz hadise. Şömineyi temel olarak iki ana bölüme ayırıyoruz. İç haznesi yani ateşin yandığı bölüm ve dış giydirmesi yani dekoratif kısmı. İç haznesinde dikkat etmemiz gereken noktalar dökümünün kalitesidir. Döküm yoğun ısıyla ve uzun yanmalarla muhatap olduğu vakit bir deforme olabilir, çatlayabilir, delinebilir. Bu gibi tehlikeleri vardır. İkincisi de tabii dökümün kalitesi ısıtma kapasitesini arttıran bir unsurdur. Dökümün kalitesi kadar saç kabinin sızdırmazlık testlerinin de iyi yapılması gerekli. Bu, dumanın evin içinde yayılmasını engellemek için şart. Daha sonra döküm plakaları yerleştiriliyor. Hepsi yüksek ısıya dayanıklı olmak zorunda. Zira şöminenin içindeki ısı 500 santigrat dereceye kadar yükselebiliyor. Bu fabrikada kullanılan dökümler ise tam 800 santigrat dereceye dayanıklı. Günümüz şöminelerinde en çok cam kapak sistemler kullanılıyor. Mikroseramik camlar tercih ediliyor. Kapalı sistemli şöminelerde enerji içeriye hapsoluyor. Ve ilginçtir, bu daha çok ısınma anlamına geliyor. Tabii şöminenin içinde kullanılacak boya da hayli önemli. Neyse ki burada tercih edilen tüm boyalar 800 santigrat dereceye bile dayanıklı. Mermer ya da ahşap. Hünerli ustaların ellerinde şöminenin üzerine giydirilen şık ve bir o kadar uzun ömürlü kıyafetler gibi. Seçim çoğu zaman tüketicinin beğenisine bırakılıyor. Şömine artık kullanılabilir halde.
Yeni adresi bilinmez ama o büyülü sıcaklıklarıyla farklı bir yaşam tarzını temsil ettikleri kesin. Karşısında keyifli sohbetlerin yapıldığı gizemli alev danslarının en bilindik sahnesi onlar. Sıradan konuşmaları upuzun muhabbetlere, tebessümlere, kahkahalara çeviren.